Assalamualaikum, salam sehat semua. Ini tutorial obat batuk buat menghilangkan dahak. Ini jeruk nipis. Saya menggunakan jeruk nipis di sini setengah. Jadi potongnya secara gini ya. Diperes langsung ke gelasnya. Ini gelas kosong ini. Peres ke gelas. Sampai benar-benar airnya habis di sini. Kita campur kecap 2 sendok. Biar kelihatan ini di zoom. Ini udah campur kecap sama jeruk sampai diaduk-aduk benar-benar sampai rata. Terus udah siap diminum. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan sehat, sembuh dari segala macam penyakit. Bismillah. Seger banget rasanya, nikmat, obat batuk yang enak. Selamat mencoba. Assalamualaikum.